Fresh from the sea. Okay. Nagimasan ni kakabsat. Nagimas lawon kan prito sariwa. Yan. Lima baga niyo. Tingdan na mo bet. Fresh from the sea. Gulyasan. Kasabsabat lang ito eh. Kasasabat lang. Sarap oh. Ulo. Sigang. Medyo yun pang yun nag. Alam to atin na ito. Di masan ni ikan.